Við funda nýja eftir matarhlé og til umræðu er 5. liður skýrsla starfshóps sjálfbæran Elliðaárdal og fyrstu tekur til máls borgarfulltrúi Sigurður Björn Blöndal. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Svona þegar við höfum verið að tala að halda okkur við efnið, þá, og ég var kallaður Sveinn hérna, það var miskilningur, en það var maður sem ég þekki og heitir bara ágætis nafni og ákvæði daginn að langaði svo að heita Pétur. Við skulum kalla hann bara Sveinn. Sem mér alltaf langar svo að heita Pétur, alltaf langar svo mikið til að heita Pétur, þannig að hann leit skýra sig Pétur, breytti nafn og allt, svo leiði nú ekki langur tíma og þá hugsa hann, nei, ég, mér finnst ekki gaman að heita Pétur, þá voru góður á dýr. Já, já, þetta var nótu dúr, þess ekki. En svona kannski morallinni sögun er að þá geta að hugsa svona aðeins, hvað maður vill. Herði, en ég ætla hérna að reyfa í stuttum máli svona nokkur aðalatriði úr skýrslu starfshóps sem að var falið að móta sín um hlutverk og eiginleika og notkun Elliðaárdals og gera tillögur að helstu aðgerðum aðgerðum í helstu málaflokkum og hópnum var einnig falið að skýra framtíðarsýn toppstöðarinnar sem er í Elliðaárdalnum og jafnframt og þá er svo sem eitt aðalverkefni að möguleika þess að endurreisa Elliðaárvirkjun með sjálfbæra raforkuframleiðslu að markmiði og í starfshópnum sátu auk mín Guðlaug Sigurðardóttir frá skrifstofu eigna og atvinnuþróunar, Haraldur Flosi Tryggvason, þáverandi stjórnarformaður Orkuveitunar, Svanhildur Konráðsdóttir, sviðstjóri menningar og ferðamálasviðs, Örn Sigurðsson, skrifstofustjóri á umhverfis- og skipulagssviði, Andri Snær Magnússon, fulltrúi toppstöðarinnar og Snorri Sigurðsson var verkefnastjóri hópsins en hann er starfsmaður á umhverfis- og skipulagssviði og kann ég þeim öllum góðar þakkir fyrir samstarfið og ekki síst Snorra Sigurðssyni sem að bara auðvitað hitan og þungan af þessari vinnu. Nú, starfshópurinn hann hafði samráð við helstu hagsmunaaðila sem tengjast Elliðaárdalnum. Það var Orkuveita Reykjavíkur, Stangveiði félag Reykjavíkur, Fákur, Toppstöðin, Hollvinasamtök Elliðaárdalsins og Hverfisráð Árbæjar og síðan Hverfisráð Breiðholts, auk hinna ýmsu hjólreiðasamtaka. Starfshópurinn lauk störfum núna í vor. Og það fannst svo leið að auglýsa loka drög skýrslunar og leitast eftir að fá umsagnir við þeim og að því loknu var gengið frá henni endalegri mynd sem að er nú komin hér og er í raun og veru hér til samþykktar, þar að segja stefnu aðgerðaáætlun. Eða aðgerðaáætlun fyrst og fremst. Umsagnir komu frá þó nokkrum aðilum og svör og viðbrögð við þeim eru viðaukar í skýrslunni. Nú, það er mótuð hér stefna og lögð fram aðgera áætlun til 3 ára sem að það sem að starfshópurinn telur að brýnstu verkefnin sem að tengja stalnum og þessu skipti 11 efnisflokka. Fyrst efnisflokkun er skipulag á landnótkun. Hópurinn var sammála það að fara að þeim meginlínu sem að hafa verið lagðar í fyrirliggjandi aðalskipulagi. Taldi sig ekki hafa neitt umboð til þess að fara að hræra í fyrirliggjandi aðalskipulagi en leggur jafnframt áherslu á að hafin sé vinna við nýtt deiliskipulag fyrir Elliðaárdalinn sem er orðið mjög aðkallandi. Það er orðið nokkuð gamalt og mikilvægt að klára það sem fyrst og það er lögð áherslu á það sem farið í þá vinnu helst strax á næsta ári. Nokkur atriði varðandi skipulag á landnótkun
það er mælt með að stekkjabakki sé færður örlítið til í norður til þess í raun og veru rétt aðeins úr honum og hugmyndin er svo að auka bæði aðgengi að dalnum þeim megin og eins að þarna skapist þá möguleiki fyrir lágreistar byggingar en þetta er í raun og veru þróunarreitur í aðalskipulagi. Hins vegar þá er byggð norðan stekkjabakkans, hún skal vera víkjandi og eins og ég sagði, gert það fyrir að þar sé svona hlið eða aukið aðgengi að dalnum þeim megin því að það hefur svona þótt vant að tölust upp á það. Annað sem að við förum aðeins á skjön við aðalskipulagi er að við teljum að skoða beri betur möguleika á að samgöngur inn í hugsanlegan þróunarreit í Ártúnsholti verði ekki frá rafstöðavegi og það skýrist nú af því að við sjáum fyrir okkur að rafstöðavegurinn gegni líki hlutverki sem samgöngu æð í Elliðaárdalnum fyrir þá umferð sem þar er og er fyrir sem hann lifi í framtíðinni. Það þarf að varandi samgöngurnar að það þarf að tryggja betri aðkomu og innviði fyrir gesti Breiðholtsmegin, Stekkjabakkamegin. Það er mjög aðkallandi að festa í sessi megin hjólaleið sem að myndi þá liggja eftir rafstöðavegi og yfir nýja hjólabrú og þaðan inn í Foss og einn því að það hefur verið töluvert vandamál með svona hjólreiða sem sagt hraðar hjólreiðar þarna og sem fer afskaplega illa með fyrir gangandi umferð sem að er dalinn, sérstaklega sunnamegin og ljóst að þetta mætti alveg leysa með því að rafstöðavegurinn sé svona svolítið hjólahraðbrautin í dalnum og þá myndi norðan leiðin verða miklu öruggari fyrir þá sem eru bara annars vegar að hjóla bara á eðlum hraða, svona samgöngu hjólreiðar eða sér til ánægju og ekki síður þá sem eru gangandi. Og þetta teljum við vænlegri kost en að vera að fara í einhverja girðingar eða reyna að hindra leiðin á norðan megin með einhverjum hætti. Því að það eru auðvitað þannig með þessar svona hraðhjólreiðar að þær sækja á þá staði þar sem að aðstaðan er best. Og með því að gera rafstöð á veginn betur úr garði og tengja við þessa nýju fínu brú og þá teljum við að það mál leysist. Einnig mætti skoða að breyta reiðleið sem er fyrir neðan stíflu í hjóla og göngustíg. Hún er mjög lítið notuð sem reiðleið í dag og ekkert fyrir sjáanlegt að það breytist neitt. Þó svo að það sé auðvitað mjög skemmtilegt að hafa hérna svona umgang hestafólks þarna að þá er það bara, virðist það ekki vera raunhæft í raun og veru. Nú við teljum, við leggjum áherslu að séu bættar hjólastígamerkingar þarna og eins þarf að huga að því hvernig mætti breyta brú yfir Elliðaárnar á móts við Árbæðalaugina en þar hefur skapast stundum svona lítið kraðak mismunandi ferðamáta, gangandi hjólandi og akandi jafnvel. Síðan þarf að skoða tengingar göngustíga úr hverfunum og inn í dalinn og við vísum því í raun og veru sem til hverfi skipulags annars vegar Árbæður og hins vegar Breiðholts. Nú náttúrufar er auðvitað fjölbreytt og með miklum ágætum þarna en við teljum að varandi náttúrufar og vendur náttúruminja sem er þriðji kaflinn í þessu að það þurfi að vinna náttúrufars úttekt í tengslum við vinnum við gerð deilskipulagsins og skilgreinarinn og eru vendar gildi náttúru minja í dalnum. Það þarf að skilgreina hlutverk dalsins í aðgerðum á sviði loftslagsmála og líffræðilegrar fjölbreytni. Við teljum upplagt að þarna verið fjölgað útikennslustofum og grendarskógum og í tengslum við það að þá verið fræðsla náttúru Elliðaárdalsins aukin og notuð til þess að einu verið notuð auknumæli í kennslu í skólum
Og svo þarf, og það kom nú eftir ábendingu, eftir umsagnarferli, að það þarf að auka eru nú eftirlit með útbreiðslu kanína og minks í dalnum. Og ef ástæða þykir til, þá getur þetta bregðast við því sérstaklega. Nú varðandi elliðaárnar og laxveiðar, þá er mikilvægt að það sé ekkit gert til að raska heilbrigðum og sjálfbærum laxastofni sem þarna er og tryggja áframhaldi rannsóknar og eftirlit. Það þarf að skýra betur hlutverk Stangaveiðifélags Reykjavíkur varðandi umhirðu og við teljum að það sé ástæða til að skoða sóknarfæri við að nýta tekjur af veiðileyfum til innviðauppbyggingar. Og í því ljósi að endurskoða hugsanlega verðlæningu veiðileyfa og meta möguleikana á mismunandi verðflokkum. Auk þar sem að við leggjum mikla áherslu á að það sé rýmkað fyrir umsóknum, þannig að nú eru fleiri hafi möguleika á að komast í veiði þarna en er í dag. Og það harmonerar alveg við áherslur Stangaveiðifélagsins. Nú elli á virkjuninn. Það var nú eitt megin viðfangsefni en þar voru uppi hugmyndir að endurræsa virkjunina og þrátt fyrir að það sé að mörguleiti aðlandi hugmynd þá benda gögn til þess að það sé ekki sérstaklega skynsalegt og muni ekki skila miklum tekjum og alls ekki inn í rekstur dalsins í sjálfu sér og það ástæðan fyrir því að svo að rekstra kostnaðar af þessari virkjun er að þér virðist nokkur hár, rekstrar og viðhaldskostnaður og auk þeir sem að endurgerð affallspípu og viðhald annara mannvirkja eru mjög kostnaðsöm og þetta eru þetta mat sem við fáum frá starfsmennum Orkuveitu Reykjavíkur og við höfum, það er ekkert sem bendir til annars en að það séu bara gögn sem að standast fyllilega og þarf hins vegar í ljósi þess að meta möguleikana að nýta rafvirtu mannvirkin við rafstöðavegin fyrir frekari starfsemi, svo sem sýningarhald eða annars slíkt og þá að virkjunum sé ekki gangi því að þetta er mjög merkileg mannvirki, jafnvel þó að virkjunin sem slík sé ekki í gangi. Nú, toppstöðin sem var annað aðalverkefnið, þar í raun og veru gerum við tillögu að borgarsögusafn framkvæmi húsakönnun til að meta verndargildi toppstöðarinnar. Það liggja fyrir hugmyndir nauðsynlegar viðhaldsaðgerðir og við leggjum áherslu á að það sé nellt niður og unnin endanleg viðhaldsáætlun. Og síðan í kjölfar þess verði lagður grundvöllur og fyrirkomulagi fyrir hugmyndarsamkeppni mögulega starfsemi í húsinu. Og við teljum í raun og veru ekkert vit í öðru en að fara bara svipað leið og hefur verið gert í nokkrum tilvikum hér, varandi Perluna, varandi Hlemm og fleiri staði, að opna bara fyrir hugmyndir og sjá hvort það er einhverja aðli sem að telja að þarna geti þeir rekið einhverja starfsemi sem að tengist með beinum hætti dalnum og náttúru dalsins og eru nú verið því notagildi sem að þar er í dag. Leggjum til að segja að verði falið að undirbúa hugmyndasamkeppni slíkt. Varandi skógrækt og umheyrðu skógræktarsvæða að þá taldi hópurinn ekki þörf á aukinni skógrækt en hins vegar er grisjuna þörf orðin mikil og þörf á endurnýjun trjáa. En við teljum að þurfi sjálf sér ekki að stækka skógræktarsvæði. Það þarf að gera sem allra fyrst úttekt á þarfagreiningu á nauðsynlegu viðhalds og grisjunar aðgerðum til þess að meta hvernig er hægt að í raun og veru auka notagildi skógarins og síðan er alveg ljóst að það þarf að styrkja þarna umhirðu með auknu fjármagni og þar verður að horfa til samkomulags milli Reykjavíkurborgar, Orkuveitu Reykjavíkur, Fags og Stangaveiðifélagsins sem eru þeir aðila sem hafa komið að umhirðu dalsins hvaða fyrirkomulag og fjármögnun umhirðu er best og þarna eru þetta samkomulag við þátt Orkuveitu Reykjavíkur lykilatriði. Hvaða hlutverk sér hún fyrir sér þarna í dalnum og hvernig er hún tilbúin að koma að fjármögnun viðhalds og uppbyggingar. Vandu aðra útivist í Elliðaárdalnum að þá teljum við sjálfum sér ekki neina þörf á að skilgreina frekar ný útivistarsvæði umfram það sem kemur fram í aðalskipulagi
Við teljum að það sé ekki svigrúm fyrir frekar uppbyggingu stórra íþróttamannvirkja innan markaðdalsins og við vísum því til deiliskipulagsgerðar hvort að ástæða sé til að skoða og meta uppbyggingu smærri útivistar innviða þarna. Þá er líka mikilvægt að ganga frá formlegu samkomulagi við FÁG um hlutverk þeirra við umhirðu Víðidalsins. Við teljum að það sé hægt að auka fræðslu um hina margvíslegu menningarminjar í dalnum og það verði best gert með því að styrkja tengsl Árbæjarsafnsins við útivistarsvæðið í dalnum og mælumst til þess að það sé hluti af deiliskipulagsvinnunni að finna út hvernig megi auka þessi tengsl og þar kemur auðvitað inn í spurningin um gjaldtökuna á Árbæjarsafninu. Hún auðvitað stýrir því að aðgangurinn er allur Árbæjar megin en það væri auðvitað heppilegra ef að væri hægt að fara inn í safnið líka beint af rafstöða veginu. Og við vísum því í raun og veru til deiliskipulags og svo til MOF. Varandi ferðaþjónustu, að þá teljum við að það sé engin sérstök ástæða til þess að auglýsa dalinn sérstaklega sem einhvern ferðamannastað, en enga síður mikilvægt að innviðir þoli aukna umferð fólks sem auðvitað kallar á ákveðna uppbyggingu. Við mælumst til þess að það sé gerð úttekt á heimsóknum ferðamanna í dalinn. Það var hægt að bæta því við til dæmis spurningavagn sem að menningar og ferðamálasviðið er reglulega með, en við sjáum þetta svona dálítið fyrir okkur sem bara svæðið sem að heimamenn. Þetta er svona svæði heimamanna, en það getur auðvitað í sjálfu sér jafnframt laðað að ferðamenn, gesti sem eru hér og gerir það auðvitað nú þegar í einhverju mæli. Við teljum líka möguleikar fyrir ferðaþjónustu í tengslum við nýja starfsemi í toppstöðinni og öðrum orkumannvirkjum geti alveg verið spennandi kostur. Það myndi auðvitað auka bæta rekstrar grundvöll þeirra allverulega. En það er þá svona í þessum neðri hluta dalsins. Síðan leggjum við til að árlega sér staði fyrir samráðsfundi um málefni dalsins þar sem að helstu hagsmunaaðilar og auðvitað bara almenningur og áhuga sami notendur hittast og ræða brýn mál og þar leggjum við til að umhverfis og skipulagssvið haldi utan en þá fundi. Það er ljóst að fólki er mjög annt þennan dal og við fundum það þessari vinnu að það er margir sem að eru tilbúnir að leggja málefni dalsins lið, ekki síst með hugmyndavinnu. Og það er mikilvægt að það sé svona, það sé ákveðin regla í þessu samráði og þessir fundir verði í það minnsta árlegir. Og það bárust, eins og ég sagði, þó nokkrar umsagnir og þeim er svarað í viðaukum hér í skýrslunni og það fylgir með. Aðgerða áætlun er svo í nokkrum liðum. Á blaðsíðum 25, 6 og 7 í skýrslunni. Við höfðum að leiðaljósi að það væri ekki verið að leggja til aðgerði sem að væru eitthvað gríðarlega kostnaðasamar. Við drógum saman það sem er þegar í pípunum og setjum það hér inn og við teljum að ef er farið í þessi atrið sem við bendum hér á að þá eigi Elliðaárdalurinn að geta verið bara í mjög fínum málum, geta nýst mjög vel sem útivistarsvæði fyrir borgarbúa og sinnt þeirri margvíslegu starfsemi, ekki síst frístundastarfsemi, sem að þarna fer fram. Og að því sögðu að þá í raun og veru óskum við eftir að þessi aðgerðaráætlun sem slík sé staðfest hér á borgarstjórn sem á stefnan. Og held að það vinnulag sem við höfum við þetta og það mikla samráð sem við höfum að það eigi nú að sé bara nokkuð mikil sátt þetta. Þetta er bara skynsanlega tillögur en mikilvægt að það sé ekki dregið á langinn að fara þarna í
ákveðnar mjög þarfar framkvæmdir og skipulagsaðgerðir. En ég hlakka til að fylgjast því að heyra hér umræður um þetta. Takk. Það var borgarfulltrúi Björn Blöndal loki máli sínu. Það var ekki fleiri kvartsir hljós undir þessum dagskrálið. Og eins og hér hefur komið fram, þá held ég að sé kannski smá miskilunguvarandi útsenda dagskrá. Hér stendur umræða um skýrslu starfshóps, forseti þarf að bera það undir þennan fund að taka henni með afbrigðum að þessi skýrsla sé staðfest og það er aðgerðir sem henni fylgja. Þeir sem samþykja það að taka þetta þannig inn á dagskrárgjöfumerki. Já, ég er að gera, já, það gjóðu dagskrá. Allir samþykir því. Þá er hún er hér til samþykktar og aðgerðir það er aðgerðir sem henni fylgja. Og þá er það borið upp. Þeir sem samþykja það gefi merki. Engur er á móti. Þá er skýrslan samþykkt með 9 atkvæðum gegn 6 hjásetu. Eru borgarfulltrúar á meðanótunum? Hér í útsendri dagskrá er sagt að þetta sé að eingöngu umræða, en það voru mistök og ég barða upp undir ykkur að þau myndu taka það inn með afbrigðum að við munum samþykja skýrslun og aðgerðunum sem fylgja þessari skýrslu. Þið samþykktu það og þá ber ég það bara upp aftur hvort þið samþykkið þessa skýrslu og þar aðgerð sem henni fylgja til sem að samþykja það og þá eru ennþá sömu niðurstöður. Við göngum